Mibing zading sano lauthuan. John 16 dawm 32 ati ga hia e. Bazenu katha ga hungno bakan bi nani ding bazenu bi kaithang lune. Ani mi katam nu lang rikruang chong haya tam ga inkam thang nu bi kasun thang nu le ame. Insuan thau ga cross bi thi thang ding no zing pha ga Jisu na ba om pot roi bing lang katha bathiang no mana bathau hung no ne diga chongren to thang ngak rue. Bazenu katha ga hung no bakan bi nani ding bazenu bi kaithang lune. Balang bi man barang to za ba om bathai nu bi na kakhan suak nu ga rin bi lae. Ati da man na ngai su nu ga man rin lune. Ati ga nung la hung ding nu lang bi man na rin thang lune. Diga John ga na rin ngak rue. Katha bathiang nu na bazenu bi kaithang nge. Ingku ga Bible um bazenu inkam thang nu ga indau thang nge. Rikruang chong bi amnu bapung brum ding bakaba thailoi ngam lang ani khau chongren to thang mak ngak lina. Jisu nung sui lang bathang amnu lang bing katha pan na bakaba thai ngam lune dino om balum sat ani khau am jae. Tho katak no bazenu bing bi ga man na kaithang lune. Hai chong kang na mibing zading rikruang kim bi kai banai hung thang nu to ding o. Bakan rei suak ga ngai thang ang no mibing zading suan ka rue.